Khaj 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 khaj. Kuv kom koj quaj tus zoo nraug, koj thiaj quaj li ntswg hluav leg xwb. Koj tias kuv hlwb rwj, hlwb rwj ces koj ntag. Yus ces khaub ncaws na yus thiaj muab rau dev pw na. Thaum ub ces txoj dab neeg no mas yuav kawm coj mus qhia tej me tub me nyuam. Txoj dab neeg mas cov ntsiab lus hais tas laus heev, tab sis mas neeg muaj tswv yim, neeg ntse tshaj yuav khaws txoj dab neeg no mus kawm tswv yim. Luag tej laus tias luag tej laus luag noj ntau diav hnov, luag pom ntau yam qaib zig qaib zig ntuj qhua teb nkig toj siab teb xyw. Luag paub no yus twb tsis tau paub cov qaib zig qaib zig yog dab tsi. Where are you from? I from Laos. What is your name? My name is Bele. Do you love me? I love you. Okay, thank you. Nice to meet you. Yeah, yeah, yeah. Thank you. Nim no kom wb Txhiaj Teeb Meem no muab cuaj tawb ntses rau ib tog, cuaj ntug ntses rau, cuaj tawb nyiaj cuaj tawb kub rau ib tog. Nws nrhab hlo ceg tias qhov no dab tsi, kuv tias ncu no, nws tias nws noj a. Nyiaj ple na. Tag kis koj tsis paub cia kuv mus na, leej txiv hais li no. Ces tag kis leej txiv liab qab tsuas npua tib daig npog yig hos, teb tug qhov quav ntxhib khuav hos, ko taw luaj taw dais nthav hlwb. Leej txiv mus txog ntua ces qhib plho lub lij mas ntaus tsis ntaus kwv kiag cuaj ntwg pam cas, cuaj ntwg pam mooj, cuaj ntwg pam yuais, cuaj ntwg pam phiab mas los nram hav dej nkag yuav los xwb ces txog tom roob ces pog mej qhab dhia tib tug caws cees tuaj ntag lwm tuaj txog ntua. Me tub me tub wb Txhiaj Teeb Meem, Txhiaj kuv Txhiaj tiag. Ces muab kiag niag ntiv ncej ntiv kiag. Cas tuaj qeeb luaj na. Tsis paub hais tias tas cas los koob thaij ub no tej npaj txhij txhua no tas na, nej cov phaj ej ko cas them nyiaj tas tsis kub siab li lawm. Hauj lwm ntau cuag. Tej tias kom luag tej tuaj nrog yus nyob noj yus mov yus tsis kam. Twb lav luag cov nyiaj no hli noj lawm es tseem yuav tias muaj hauj lwm lwm yam thiab. Deb na, luag twb hais ntsees tias kom luag tuaj nrog yus nyob, ua ces ua kiag xwb thiaj tsis laj tuaj tsis kam. Deb ces kuv ko taw qeeb ces txiv kuv tuaj txog ces tsis lig no mos. Nyiaj noj nyiaj haus nyiaj nqi tsheb nqi kev twb them txaus txaus ne. Es yus nyob yus los luag twb them txaus txaus ne, nqi tsheb los them txaus lawm, yus kuj tuaj kom ntxov ntsis los. Nej cov ko nim qhuav tau phaj ej xwb ces mus ua dog dig li. Npaj seb tuaj txog hloov khaub ncaws ua na. Hloov ua kiag no. Zaj movie no movie nim Nkauj Zuag Paj thiab Txiv Nraug Ntsuag na, hnav Hmoob na, hnav khaub khaub hlab na. Koj twb yog phaj ej, koj twb yog ntsuag, koj tseem hnav ko yuav zoo ua ntuj. Ntawm no nyaj txog tshaum nim Nkauj Zuag Paj, nrog nim Nkauj Zuag Paj kab. Tsis tau, qhov no mas tseem yog tom hauv paus xwb. Tshav no yog tshav pov coom khem neb xwb. Hloov na, tos me ntsis los ces thaij xwb. Kuv hloov hloov khaub ncaws. Sab dhau, xav ua li ua. Xav ua xav ua, thaum xav yog phaj ej mas nim sij tsab xov tooj, tij laug koj puas yuav kuv na thiaj kuv dawb xwb. Ua ib nyuag nrov xwb, kuv mam nqi no, them nyiaj tsis tuaj thiab. Tsab li tsab xwb. Lub neej no cas yuav txom nyem luaj, ib hnub no ib lub tsis tsawb xwb. Tshaib dhau ces noj kiag npaj no kom tag nrho, lwm pluas ces kav liam lub. Tej tsawb no cas ntau luaj tsheej vaj no los yuav txi tib lub xwb os ntuj. Qab kawg. Lej qhov phim. Cut. Ua cas, ua cas qhav tuaj tag, roj tag cas na. Leej twg kom koj mus hnav cev khaub ncaws txaij cuag niag tsov na? Tsis hnav thiab phim mus. Zaj nas no yog nas niam nkauj Zuag Paj thiab txiv nraug ntsuag na, tsis yog nas Nuj Nplhaib thiab tsov na. Cas koj mus hnav cev khaub ncaws zoo li no lawm? Nyob nram hav tsaub yeej hnav no thiab phim no. Ua dev xwb. Kom mus hloov khaub ncaws mus hloov tib ce zoo ntawd. Khaub ncaws kuv twb xaws tag kuv twb muab rau koj ne, hnav cev ntsuag mas. Pab hloov khaub ncaws. Qhia twb qhia tas ne. Cov phab ej no mas cas txawv tas npaum li ua phab ej, cov nkaus li ib leeg tau ib qho twb yus twb yuav ua phab ej lawm los ces tseem ua tib niag ruam ntsuav thiab. Koj tus ko los ua ntau tsham ntau tsham no tas plaub tsib lub txiv tsawb thiab txawj tau li thiab. Koj twb tias tsis laib no lauj, tua tas li ces kuv thiaj noj ntau lub. Xyov yog ua cas kuv zaj nas no na, kuv twb xaiv tau tib co phab ej na es phim phim kuv zaj nas xwb. Tiam sis ua cas kuv ho xaiv tau cov ntawd yog tib co xiam xiam hlwb ua nas tau kuv npau taws xwb no na. Koj twb tsis cia kuv phab ej ne. Koj cia kuv phab ej mas thiaj li as, kuv thiaj phim niam nkauj Zuag Paj os, lem cas phim na. Koj saib kuv twb tsis xiam hlwb ne, kuv cia hnav cev twg cev ntawd xwb os. Cov xiam xiam hlwb ces lawv ua rau koj npau taws os. Koj hais puas yog? Thiab tsis tas li ntawd na, koj yuav tsum cia kuv phab ej ib chim txog tsham nim no ntaus tshwj pheej na, kuv thiaj ntaus tau. Kuv yog tus neeg keej tes taw ces kuv thiaj ntaus tau. Thiab ntaus niam nkauj Zuag Paj cov dab laug na thiab ntaus zaj laug na. Koj cia lem ua phab ej me, ib chim txog tsham ntawd lem cas ntaus tau. Yeej yog, koj yeej ntaus tau kawg kuv yeej paub, tiam sis mas koj ua phab ej, koj twb hais tsis tau cov lus kom zoo tu tu siab ne. Txog tsham quaj los koj twb quaj tsis tau ne. Kuv kom koj quaj tus zoo nraug, koj thiaj quaj li ntswg hluav leg xwb. Phab ej mas tsum quaj tus me kua muag ntws si plaub hau ya li cua plawm ntxias as, quaj li ntswg ntsuab xiab ntswg hluav leg li ko xwb. Tej tus li ntswg loj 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 mas dawb liam dawb liam ntsuab xiab ntsuab liaj xwb. Luag saib zoj tsis zoo, luag khaj no mas tsis tias tig loo tod muab tshuab kiag pov tseg ho, tej niag nqus rov qab xwb thiab. Tsis li na, thaum twg quaj na, yuav hais lus rau phab ej na ej los hais rau niam nkauj Zuag Paj mas tsis tias quaj lub kua muag ntws si, niam nkauj Zuag Paj, kuv niam nkauj Zuag Paj siab zoo no ho. Quaj mas nrov le nga cuag me nyuam yaus xwb. Ua cas ua tau phab ej lawm, phab ej niam quaj koj na. Es tu siab dhau ne, twb cheem tsis tau lauj. Tu siab los yus yog phab ej mas yuav tsum quaj zoo nraug na, tsis yog quaj ntswg ntsuab xiab na. Koj ua tau qhov no ces koj yeej tau phab ej lawm los mas. Txiav kom tau koj tus ntswg xwb mas. Ua li mas. Le koj mus tua lawm. Koj ces tsis thaij kuv los kiag ces kuv nkag kiag xwb. Ua ntawd los kuv thaij kiag qhov uas Paj Cooj Khem hais lus ces kuv, koj hu koj ces koj nkag film kiag xwb na. Paj Cooj Khem npaj tau. Laib os. Tab sis mus koob twb tsis muaj txiv tsawb. Tsis muaj txiv tsawb na. Neb ob tug ntawm koj noj tas tsheej thij txiv tsawb twb ua tsis tau tshav nas li, txiv tsawb tas os. Noj tej nplooj tsawb ntawm koj xwb. Noj nplooj tsawb los? Kav tsij noj tej ko xwb, phim noj txiv tsawb. Tau, laib. Ib ob peb action. Lub neej no ces txom nyem luaj li. Tsawb no los niam tsis txi txiv li, yus niam noj nplooj xwb. Le qhov phim. Npawg Ntsuag. Cut. Ua cas thiab na? Ntsia kuv dab tsi ko na? Ntsia kuv. Kuv ntsia koj tias cas koj mus hnav lub tsho npib ko ua dab tsi no na? Au, tsis hnav lub no yuav hnav lub cas? Koj twb kom kuv mus hloov. Lub ko lwm hnub Ntsuag muab nyiaj Ntsuag mas hnav, txog tsham niam Nkauj Zuag Paj cov dab laug tuaj ua tsev thiab nrau nkawd nyob mas hnav. Lub ko tsis tau yog lub tam sim no tseem txom txom nyem, koj puas nkag siab? Es kuv yog Ntsuag. Koj yog Ntsuag los mas, twb hais koj tas tias koj yog Ntsuag no ne. Yog tsis qhia kuv ho muab nws hu Ntsuag thiab no. Nws npe tiag tiag ua cas na? Pov Cuj Khe na ha. Npe ua maj nam. Pov Cuj Khe thiab. Lub npe tiag Pov Cuj Khe thiab. Koj txhob mus nug lwm tus na, koj ua kuv hais koj qhov ntawd mas. Hloov khaub ncaws hloov tau li. Koj txhob hais tias npawg ntsuag no rau Pov Cuj Khe lawm na. Ces kuv yog ntsuag os. Paub os, qhia koj ua ntej as. Qhia tas qhia tas. Movie luag twb sau tau tsheej niag daim movie, tej phau li ntawd coj mus nyeem, nyias nyeem nyias tsham. Tsis nyeem li mas xyov ua cas lauj. Ib tsis mas noj thiab mas noj tej no tsis mob plab thiab, kuv tau coj koj mus kho thiab kuv tsis muaj nyiaj lawm. Le, qhov phim. Khaj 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 khaj. Oh shit. Cas koj qhaib? Cas koj ntaus dej? Tsej muag! Kuv kom koj mus hloov khaub ncaws, kuv tsis tau kom koj mus hloov tej ce qias neeg tag npaum koj na. Ntsuag yog tsis hnav no mas qhov twg qhov twg tsis muaj ne, kuj hnav no. Ntsuag ces tsis hnav khuaj khuaj lab no mas. Ces khaub ncaws ntsuag kuv twb muab rau koj lawm na, leej twg kom koj mus hnav tib neeg npog yij qias neeg tag npaum no lawm. Khaub ncaws ntau ntau twg niam paub tias hnav ces twg cas koj muab ntau ntau luag li. Ces phab ej, ces ntsuag koj puas tau saib nam ntsuag? Paub mas tab sis mas nam ntsuag hnav no kuj tau ib yam nkaus kab. Mus hnav li kuv hais, mus hnav li ces. Nws twb yog tus kam kav ces yus kuj los nqa kiag tias hnav ces no no as. Es kuv twb muaj tas thaum yuav thaij zaj na kuv twb hais rau koj tias koj hnav ces no ua ntej lwm hnub koj muaj nyiaj ces koj hnav ces de npib no ne, es koj mus ho mus nqa tej niag npog yij thiab tej niag khaub ncaws tsov qhov twg los tuaj hnav no no lawm. Qhia los kuj los kho koj los hnav. Nyiaj twb them txaus es ua hauj lwm ua li koj tsis kuv muab koj ncaws tawm no. Yog, kuv muab ntsia los koj lub nam no thaij nyuab dhau. Tseem thaij nyuab tshaj lawv lub nam thaij khoo, lawv thaij lub nam tus liab loj loj ntawd na. Ib hnub no qhov qub tsis mus li. Thaij mas tsis nyuab tus thaij na, tiam sis mas nyuab rau cov ua ne. Koj mus hnav ces koj ua tsi na, ces koj niam yog ntsuag ces na. Kuv hnab twb tsis muaj, kuv hnab tsis muaj, kuv lub hnab pem toj zog. Lub hnab pem toj yog xeev laus cov xwb na, lub tsho no xeev laus lub xwb na, koj mus hnav ua tsi na. Kuv twb tsis muaj, qhov tag kis ntawd. Ua cas twb tsis muaj na es ces kuv muab rau koj koj muab rau twg na? Es ces kuv ces na, kuv tshawb tshawb kuv na, kuv pom ib ce khaub hlab kuv xav ntshe leej twg muab tso rau yus kev hauv, kuv muab yus pua nyom ua pug. Dev xwb. Ces ntawd thiaj ces kuv muab rau koj coj mus hnav, muab tso koj lub hnab thiaj tsis loos rau cov pem no no ne. Kuv thiaj koj tias ces ntawd yog ntsuag ces ua me nyuam ntsuag khaub khaub hlab no ne. Es koj lub hlwb koj, koj ntim dab tsi rau hauv koj txawm sis muab coj mus pua ob pwm thiab. Sawv ntiav mas dev tawg, txawm tias ho yuam kev ntawd los kuv mam li mus xyuas mas, nyaj mam ua tsis tau muab hnav los. Nyuaj dhau ntuj. Mam koj mus xyuas. Koj mus xyuas tab sis mas hnub no peb twb xiam lawm ne, ua tsis laib nam ne hnub no na. Tag kis mam pib, tag kis pib mus ua kiag mus, txhob xiam xwb mus. Koj puas paub tias koj yog tus txais nyiaj ces tag kis mam pib los tau, tiam sis kuv yog tus them nyiaj ces ib hnub qis nyiaj zuj zus na, koj puas paub? Es kuv mam li ua Tshaj qhov ntawd koj thiab mas, ib hnub mas kuv tshaj koj peb hnub tau mas. Saib tiag. Nej ko, xaiv phab ej xaiv tib co zoo no xwb ces ob hnub twb tsis laib qhov nam li na. Ua yog hais lus txhais ko mas, wb tuaj nees kiag xwb na. Kuv saib koj twb noj tag tsheej thiaj twb ua tsis tiav ib tshav nees thiab los sav. Hais lus txhais muaj muaj neeg koj mas. Ua, ho kuv noj tag ib thij tsis tsaub thiaj tim koj ntag. Hnav kuj yog hnav quas tau mus koj hnav kuj tus cev ua tsis teb qhov nam li. Koj puas paub na, kuv tseem chim rau koj qhov koj hnav tsis tau khaub ncaws no tuaj los kuv ib siab noj ib lub tsis tsaub koj hnav 10 cev kuv noj 10 lub na, no kuv dhuav dhuav na. Tsis paub tias luag tej hnav tsis tau khaub ncaws txhawj mas noj thiab, cas yus maj noj tau mus koj li hu dab tau mus koj thiab. Txhob maj noj tau li cas na, twb thaij kuv tsham ua ntej es mas pom koj na. Yog ntawd ces kuj thaij kuv tsham kuv hnav khaub ncaws los ua ntej los cas thaij nam thaij ruam tau mus koj thiab. Ua, nws ua cas? Koj tseem kam hais tias thaij nam ruam thiab. Hnav khaub ncaws twb tsis thwj li koj tseem kam hais thiab. Txhua yam no koj txhob mus cam cam pom cov khev no tim koj na. Pom cov khev twb ua yog na. Koj txhob cam cam na. Tsam chim kuv muab koj rho tawm phab ej na koj laib ua qhev xwb no koj tsis laib ua phab ej ntsuag khawm nws koj tsuas paj ntag ho. Li mas, ces tseg tim kuv tag, ib co tim khev thiab. Koj twb ua tsis tau li. Ib lawv mus hnav cev zoj cov tod ua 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 pliag tseem hnav cev tiab npog no ua niag kab thwj, ua ua pliag tseem hnav xeev laus cov. Yog tus daim tawj tsis qhia koj, nws koj hnav tsis tau koj thiab na. Txhob hais. Ntsuag tsis hnav ntsuag cov mus hnav tus ub tus no cov, tej thaum hnav tseem hnav tsov no twb yog ua nam ntsuag twb tsis yog nam tsov noog plhaib, hnav tsov ua mus tseem vam phem ua tseem hnav xeev laus. Ntau dhau koj na ua kuv mas ib hnub no tsis tau li. Luag tej no yog neeg zoo nraug na, tau phab ej na, muaj ntau cev khaub ncaws na. Koj tus koj yog tus paj koj xwb, muaj tib ce tsis hnov yog xwb mas. Yog koj khaub ncaws tsis ntau yog kuv ntshe koj ntshe hlwb qab xwb, hlwb rwj mus koj. Koj tias kuv hlwb rwj, hlwb rwj ces koj ntag. Yus cev khaub ncaws na yus thiaj muab rau dev pw na. Koj mas thiaj ruam tiag tiag li koj na. Npab, wb tuaj nrog ua ke ua nam kuv ntau thaum twg no mas. Koj xav tias kuv ntau koj no yog. Koj yuav qhev kuv yuav qhev kuv. Peb yog ib team ua nam xwb txhob sib ceg ne, sib ceg peb sib ceg lus hais ntawd tsis ceg xwb mas. Ceg kuj ceg sib qhia xwb los tsis yog ceg sib ntaus os. Nws nyob tej ua tsis yog kuv qhia lawm, cem luag cem luag xwb. Hnub tsheej tav su koj tsis yog kuv tus dai tawj ua koj ntawd. Tsheej tav su kuv tsis laib koj tus. Koj los tsum thiab. Kuv ntsia peb txhia loo lawm, mus so. Hnub tshiab yog Nkaj mus nqa, Nkaj Lem mus nqa cev khaub ncaws ua rau niam dev pw ntawd saib puas nyob, yog nyob no ces nqa khaub ncaws tuaj mam thaij dua. Tsis yog yus cov ua nrog kuv nrhiav ua no ces kuv hais lus khib neeg tau no. Nej twb ua tsis thwj ib hnub no kuv nyiaj twb poob kuv twb tsis cem neb na, nej tsis sib ntaus thiab. Tub, yog tias peb so xwb ces kuv pab tsev. Ua ntawd mas. Tag kis nco ntsoov hais koj yog phab ej no kom nws nqa dev tuaj, thiaj tsis ua kuv xiam sij hawm, ua xiam sij hawm thaij tsis tau kom nws them kuv. Hais los kom zoo yog tsis tshoj tawv dev yus ntawd ces txoj mus tsev mus kom zoo mus plhus. Tag kis tuaj ntxov lawm. Hais lus hais ntawd, tshau kuj tshau, tawv dev. Hais puas coo khev tuaj, tshaj no ces ua tsis tau. Siab ntev mas nws hais nws mas kuv twb tsis hais ne. Cov ko tuaj ua nam xwb tsis sib ceg thiab ua cas no. Kuv txais nej ua nam no na, nej twb muaj hmoo na. Kuv yeej paub no na. Tej neeg nyob hais lus khib neeg tau ntawd na. Tuaj hauj lwm ua ke ua zog ua ke xwb, yus tsis hais cas nws mas hais yus tas li tas li tas li xwb. Leej twg leej twg chim. Puas chawj los mas, cas nej pheej yuav ua luaj li lauj. Koj paub tias kuv, nej twb ua nam tsis thwj na, kuv twb tsis tau chim cem cuag txog neb qhab ko na. Tam sim no na, Koj puas pab pom thiab puas paub tias muaj tej tug poj niam twg phim los ua niam xeev laus na, nrhiav tsis tau ib tug niam xeev laus na, es los ua lab poj niam na na. Nrhiav tsis tau li na hnub no na, twb yuav txog tshav ntawd na. Muaj tus phim li. Ub yog, koj mus nce qaib, muaj tus poj Hmoob tuaj tim kuv, nws phim koj yog niam xeev laus, rog tsawv. Laus los hluas na? Xav tau tej tug kom uas ncauj ncab tsawv ntag, coj los cem ua ntsuag ntag os. Ub yog, yog li koj mas tus tiav phim phim thiab, hais lus nrov nkha thiab. Nws hais lus mas nws tsis cia yus teb nws, nrov nkha tus koj ces phim thib ib hais yam koj. Nws puas kam ua nas? Yog kam ib kam, nws tuaj nws xav tuaj nas tab sis mas kuv twb yuav coj nws tuaj, thaum kuv coj nws tuaj kuv twb yuav coj nws tuaj tab sis mas nws, kuv ho ntshai tsam kuv tsis tuaj hais koj ces kuv tsis pub nws tuaj xwb ne. Ua ntawd mas, ces cia txog nws tsham rau kuv mam hais koj coj tuaj sim saib mus puas laib. Ua ntawd txog ntawd mam li coj tuaj. Ces koj mus tsev tau, peb tsis thaij soj, tag kis mam thaij, koj mus tsev. Twb them nyiaj su txaus txaus rau koj ne, nej twb them txaus txaus ne, nyias mus noj nyias su mas. Li, hle lub tsho ko cia, lub tsho ko yog ua no xeev laus lub na. Ib chim tag kis thaij xeev laus tsham ho tsis tau tsho thiab. Tag kis mam nco ntsoov nqa tuaj. Koj muaj ntsis xiam hlwb, kuv ntshai tsam ntsis koj coj mus pua dev pw. Txhob coj mus pua, koj mus dev puag me nyuam pw na.